Jesus, iti anay napitik ko'y puso. Laglagi pa ti panagbiyak nadyak palos naliplipatan sangit iti puso sakit itirik na landiget ken buter. Ang
iti tiyapot panagbiro ko iti ayat nga putputno Diakulos na rikna iti ayat ti lubong Himaya ti Diyos inak na rikrikna Agyaman na taata ti Diyos Ngaling nagpulos pinaybayan Daiso ti Diyos ti talna isut Diyos Ibiyag tayo dito'y lubong, binulod laeng. Tinang tingel ken mangsubli, Diyos ti makaammo. Kaya ti Diyos kada tayo, et agiingayat. Saan tayo nga paalinaw, iti kabuso. Marigrigat ka man nga tao, wenno nabaknang ka. Awan kumat agiinuyaw, iti tunggal maysa. Panunutem tayo kuma, ken di papuso. Nga iti imatang ti Apo, agpapada tayo. Pakawanem ken ayatem, ti kabusor mo. Lipatem ti anyaman, nga nagbasulan daken ka. Kasla iti panangpakawan, ni Apo Dios ken ka. Amin ngayon ka nagbasulan. Pakawanem ken ayatem, ti kabusor mo. Lipatem ti anyaman, nga nagbasulan daken ka. Kasla iti panangpakawan, ni Apo Dios ken ka. Amin ngayon ka nagbasulan. Pakawanem ken ayatem, ti kabusor mo. Lipatem ti anyaman, nga nagbasulan daken ka. Kasla iti panangpakawan, ni Apo Dios ken ka. Amin ngayon ka nagbasulan.
Agserbi kami ti Dios, uray bagyo ti umay. Awan makaisina kada kami, iti ayat ti Dios. Pagbalbaligyan ni ti amin ngarigat, kaputa pinilida kami, nagbalin nga anak ni Apo Dios. Agserbi kami ken Jesu Kristo, siya ken ti pamilya, agserbi ken Apo Dios. Agserbi kami ken Jesu Kristo, siya ken ti pamilya, agserbi ti Dios. Agserbi kami ti Dios, uray bagyo ti umay. Awan makaisina kada kami, iti ayat ti Dios. Pagbalbaligyan mi ti amin ngarigat, kaputa pinilida kami, nagbalin nga anak ni Apo Dios. Agserbi kami ken Jesu Kristo, siya ken ti pamilya, agserbi ken Apo Dios. Agserbi kami ken Jesu Kristo, siya ken ti pamilya, agserbi ti Dios. Agtulnog kami, itibilin ni Kristo, dati sa unat mangiturong, iti kinapudno. Saan mi nga malipatan, ti kinaimbag na, salakan at pamilya mi, gaput dakkel nga kaasilan. Agserbi kami ken Jesu Kristo, siya ken ti pamilya, agserbi ken Apo Dios. Agserbi kami ken Jesu Kristo, siya ken ti pamilya, agserbi ti Dios. Agserbi kami ken Jesu Kristo, siya ken ti pamilya, agserbi ken Apo Dios. Agserbi kami ken Jesu Kristo, siya ken ti pamilya, agserbi Dios. Idi agdibiyagak iti sipnet, nakarut putputen ko, malitlidayak iti inal dawalda. Ngem may sangarabi at dati met nga nangyen ko, tinalyaw ko, nakita ni Jesu Kristo. Biglang agluluwaak, nga nakaparin kumen, tumaw dawat akiti pamakawan na. Nariknak tipud nung aragsak, najak narik na idi agyaman
Pastuin sa lakanak manipod kasulagyaman na ni Jesus binalbaliwan na. When pudno nga naragsak ti sumurot ken Kristo, kabalbaliwan na itibiyag mo. Ada pudno nga ragsak ken talna iti puso, nutong palendag iti bilbilin na. When pudno nga naragsak ti sumurot ken Kristo, tabalbaliwan na itibiyag mo. Ada pudno nga ragsak ken talna iti puso, nutong palendag iti bilbilin na. Ikapay na umagayen, ita ka malingaan aramiden, apay nga di ka makonsensya, inal daw nga agbasbasul ka, agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka, umadangkan tapod nung adalan, talikod amday tapag pagbasulam, mabiru kam tipod nung nga pakaragsakan. Kunam nga si kaket Kristiyano, ngem tibiyag mo na punot gulo, panagbalbaliw met tinapanunot mo, ngem di mo amuno. Nalakalang day tagaye, ipakong babam day tabagin, ngesus ti asit kam, tsikayat mo ket maalam, day tabiyag mo mabalbaliwan. Agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka, madangkan tapod nung adalan, talikod amday tapag paspasulam, mabiru kam tipod nung nga pakaragsakan. May sangaal daw ket sumamo ka, di sangwanan ti namarswaken ka, husgaan at aramid mo ibagan at pagturungam, isu nga agpanpanunot ka. Agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka, madangkan tapod nung adalan, talikod amday tapag paspasulam, mabiru kam tipod nung nga pakaragsakan. Isu nga agpanpanunot ka.
Nabayagen nga di ka nakigimgimu, natamnayen ti pamatim ken Kristo. Gaput na inlubungan nga di mo maiwasan, pagsubliyen tinabara nga pamati. Kristiyano, bumangon ka, tumakder ka, panawam dayta pakasulisugam, agserbi ka ken ni Kristo, agriin ka, agriin ka. Lipatamun amin nga napalabas, ti masakbayam ti panunute. Tati ayat ni Jesus ket saan nga agkulang, tulungan da ka iti amin nga problema. Kristiyano, bumangon ka, tumakder ka, panawam dayta pakasulisugam, agserbi ka ken ni Kristo, agriin ka, agriin ka. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pay ken kuana awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pay ken kuana awan ti daduma. Amot adot sa lutsod, taunet ti panunot mo, resulta ti dismayan, tal na di mabirukan. Kaputi na palabas, nga di mo malipatan, ngem may salang ti ibaga, ni Jesus ti sungbat. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pay ken kuana awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pay ken kuana awan ti daduma. Amok nga dati bantay, kasla di makalayan, amok nasib nga tanga-tangmo, kasla nga di agini. Nubilang man madimam mo, ti sao ti Dios puno, ket nulok tam tapusong ipakita ni Jesus. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pay ken kuana awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pay ken kuana awan ti daduma.
day ti lubong ket mapukaw da. Entisan amamati agpukaw da. Ti tao ket nalakang agbalbali. Ngem ti Dios di pulos agbalbali. Ti Biblia isut ibagbagana. Ket awan nagbalbaliwana. Nagasat dagiti dungeg ken kuana. Taadan tutigon gunaenda. Di kakadiag dua-dua kabsa. Kadagiti kalkari ti Dios ken ka. Iteta amin ama sapsapul mo. Noon unaen mabiro ken ni Jesucristo. Ti Biblia isut ibagbagana. Ket awan nagbalbaliwana. Nagasat dagiti dungeg ken kuana. Taadan tutigon gunaenda. Datayo mamakunangan anak na. Sa pulentay ti Dios nga ingingana. Taiti presensya na ket dakkel unay. Ang liwliwa ken mangan andingan. Ti Biblia isut ibagbagana. Ket awan nagbalbaliwana. Nagasat dagiti dungeg ken kuana. Taadan tutigon gunaenda. Ti tiempo umasidege. Ani Jesus umay tumanen. Ta isutiin karina. Nga umay ket awan dua-dua. Amok angan nganin Jesus umay manen. Lalabit arabi ibigat ken malen. Matmatanyot nga tu umayan ti apu. Amok angan nganin umayen. Dagiti natay ken Kristo. Agungar sabtendan tuti apo. Ket datayo nga si Biblia. Maitayab tay apag darikma. Amok angan nganin Jesus umay manen. Nalabit arabi ibigat ken malen. Matmatanyot nga
tu umayan ti Apo ammuk angan nganin umayen ti Biblia isutin karina awanen tu ken lidliday umay mang tedrag sa kental na ket lulwa puna sen dan tupay ammuk angan nganin Jesus umay manen nalabit arabi bigat ken malen matmatan yut nga tu umayan ti Apo ammuk angan nganin umayen ti Biblia isutin karina awanen tu ken lidliday umay mang tedrag sa kental na ket lulwa puna sen nan tupay ammuk angan nganin Jesus umay manen nalabit arabi bigat ken malen matmatan yut nga tu umayan ti Apo ammuk angan nganin umayen ammuk angan nganin Jesus umay manen nalabit arabi bigat ken malen matmatan yut nga tu